Peeter, täna tähistab Põltsamaa jahiselts oma 25. juubelit. Mida sa pead Põltsamaa jahiseltsi kõige suuremaks väärtuseks? No väärtuseks ikka kõige suuremaks on mehed ise. Meil on jälle jahimeeste hulk tõusuteel ja nii eelmise aasta 165 mehe asemel on täna vasta juba ligi 170 jahimeest hingekirjas ja kus juures esimene naisjahimees on meie ridades ja palju noori mehi on ühinenud meiega. Ja mida sa ütled Eesti jahimeestele, kes jahimeeste seltsi näol ka õnnitlema on tulnud? Nii suur tänu õnnitlejatele ja mis siin ikka, ühisjahi hooaeg algab ja kivikotti!